Ըսինք, որ մեր քաջ վրէժ մեր սրտում, գնանք մենք առաջ, Արարատն առաջ։ Հայցինք, որ մեր քաջ վրէժ մեր սրտում, գնանք մենք առաջ։ Արդեօք ովքեր են, ինչ կտրիճներ են, Մասիսը վկայ, հայոց քաջերն են։ Արդեօք ովքեր են, ինչ կտրիճներ են, Մասիսը վկայ, հայոց քաջերն են։ Գէորգ Չաւուշն էր, ջահել ու ջիվան, ունէր մեծ անուն սարերի ասլան։ Գէորգ Չաւուշն էր, ջահել ու ջիվան, ունէր մեծ անուն սարերի ասլան։ Միասին, արդեօք ովքեր են, ինչ կտրիճներ են, Մասիսը վկայ, հայոց քաջերն են։ Արդեօք ովքեր են, ինչ կտրիճներ են, Մասիսը վկայ, հայոց քաջերն են։ Թէ զարկենք տղերք, թէ զարկենք քաջ-քաջ, ջարդենք թշնամուն, գնանք մենք առաջ։ Թէ զարկենք տղերք, թէ զարկենք քաջ-քաջ, ջարդենք թշնամուն, գնանք մենք առաջ։ Արդեօք ովքեր են, ինչ կտրիճներ